ʻIa ora na tāvana, i te pū nei teie ʻōpereraʻa, te mau tauihaʻa nā te mau tamariʻi o te faʻaʻī māʻohi. ʻOia mau, mai tei tāpaʻohia hoʻi pauroa te matahiti, i te ʻōmuaraʻa matahiti, i roto hoʻi i te ʻāvaʻe Tetepa, e tupu hoʻi teie ʻōpereraʻa tauihaʻa nā te mau taureʻareʻa tā tātou i roto i te pū faʻaʻī, nō tātou, nō ʻOutumaoro. E rāveʻa te reira nā te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, nō te pātururaʻa, nō te tautururaʻa i tā tātou mau taureʻareʻa i roto i tā rātou mau haʻapiʻiraʻa, nō te mea i roto i te mau haʻapiʻiraʻa, mau haʻapiʻiraʻa huru taʻa ʻē ra, haʻapiʻiraʻa tōroʻa. E i roto i te mau faʻatureraʻa, tītauhia hoʻi ia e mauihaʻa nō te tamariʻi, ʻeiaha rātou ʻia pēpē, te parau ānei nō te tītiʻamata, te parau ānei nō te tiaʻa, te parau ānei nō te ʻahu, nō te rimarima, e tē vai ra hoʻi te reira mau faʻanahoraʻa, mea huru moni riʻi mai te peu e ani tātou i te mau metua. E i roto i te ʻōpuaraʻa ʻoire, e tau matahiti i teie nei, tē roaʻa mai te ʻohipa, i roto hoʻi te ʻoire i te tautururaʻa te mau tamariʻi. ʻEiaha noa tā te pū faʻaʻī māʻohi, tē vai atoʻa ra tā te tahi mau pū tamariʻi i roto i te tuatahi, e tae noa atu i te tuarua. I roto rā i te faʻanahoraʻa, faʻanahoraʻa huru taʻa ʻē riʻi, nō te mea, tei niʻa tātou i te parau nō teie mau tauihaʻa taʻa ʻē. ʻUa riro te reira ei pātururaʻa i tā tātou mau tamariʻi i roto i tā rātou mau haʻapiʻiraʻa. I roto i tāʻu ʻōreroraʻa, ʻua faʻatae atoʻa ʻoe i te tahi parau faʻaitoitoraʻa i teie uʻi ʻāpī. ʻOia mau, tītau hoʻi tātou i roto i te faʻanahoraʻa nō te mea te mau tamariʻi, i te mea tātou, ʻua fifi rātou i roto i te tereraʻa o tā rātou fare haʻapiʻiraʻa, e au paʻi i te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i mātaro noa, tae atu i te tuatahi. E i roto i te mau rāveʻa, i te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou pū faʻaʻī, e rāveʻa te reira nō te pāturu faʻahou ra ia rātou, tūraʻi faʻahou ra ia rātou i roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, ʻia manuia faʻahou mai rātou. Te mea ia tā tātou e tītau nei i roto i teie mau faʻanahoraʻa tā tātou, tautururaʻa i te mau pū, nō te ʻohipa o tā rātou e rave ra i pīhaʻi iho i te mau taureʻareʻa, ʻia maitaʻi mai te mau taureʻareʻa, i roto paʻi ia i te mau tau i mua nei, ʻia nehenehe te tahi mau ra e haere atu i ʻimi i te tahi mau pū parau tūʻite i te fare haʻapiʻiraʻa huru teitei riʻi aʻe, ʻaore rā, ʻia ō rātou i roto i te parau nō te ʻohipa, ʻia ineine rātou i te reira. Terā te manaʻonaʻoraʻa te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. E aha tō ʻoe manaʻo tāvana, i niʻa iho i tō ʻoe tiʻaraʻa atu i mua i te mau tamariʻi, nō te mea ʻua riro na teie mau tamariʻi nā ʻoe, e ʻere faʻahou ra ʻoe i te faʻatere i teie mahana nō teie fare. Parau mau, manaʻo ʻoaʻoa, manaʻo ʻoaʻoa hoʻi ia, nō te mea tē fārerei faʻahou ra vau i te mau tamariʻi, ʻa piti hepetoma noa ia mātou i te taʻa ʻē ra, manaʻo ʻoaʻoa, e huru ʻē riʻi hoʻi ia te ʻāʻau iho nei, nō te mea mātau noa ia 20 te ʻāpoʻo matahiti i te tahi pae mai vau, e manaʻo ʻoaʻoa rā, nō te mea tei niʻa i tōʻu tiʻaraʻa tāvana, tē haere noa ia te tauturu i te mau tamariʻi o tāʻu e tiʻaturi e manuia mai rātou i te mau tautoʻoraʻa tā tātou. E aha te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe i te mau metua o te mau tamariʻi, ʻaore rā nō te mau tamariʻi? ʻAita, poroʻi hope i te mau metua mai tāʻu hoʻi e parau noa ra. Tē vai ra te tāpura ʻohipa a te fare haʻapiʻiraʻa, a te mau ʻorometua. Tē vai ra tā te ʻoire, e tē vai ra te tuhaʻa o tā tāua, e te mau metua. Nā tāua atoʻa e ʻāmui mai i roto i te rohiraʻa nā tātou ʻia manuia tā tātou mau tamariʻi. Terā ia tāʻu poroʻiraʻa i tō tāua huiraʻatira, faʻaitoito mai tā tātou mau taureʻareʻa. Rave mai tā tātou pae i tō tātou iho fare, i te oraraʻa ʻutuāfare, e reira tātou e manuia ai. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru.